Ras fawr y dydd yw pencampwriaeth y dynion elit. A rhif un yn briodol iawn, Ian Field, y fe heb os yw'r prif ddetholyn. Liam Killeen yn arbenigwr ar feicio mynydd, Alex Payton yn arbenigwr ar reidio ar yr hewl. Nick Craig enillodd y ras i'r dynion hun yma ddoe. Mae'n hon yn addo i fod yn dipyn o ras, ac all Ian Field wneud hi am y 4 blynedd o'r bron. Dyma hi te, brif ras pencampwriaeth y dynion elit. Mae yna dros 60 o feicwyr yn y ras yma. Ian Field heb os yw'r detholyn, fe yw'r ceffil blaen, a dim syndod i weld yng nghanol y criwna sydd yn mynd amdani o'r dechrau'n deg. Oedd hi ar y ffordd y fawr ar y trac go iawn am y tro cyntaf. Gwylwch allan am y rhif un ar ei gefnau. Ian Field o Asfod yn Caint yw hwnnw. Mae e'n chwilio am ei 4 bencampwriaeth o'r bron yma yng Nghymru. A ni'n gweld yn barod, mae yna un i mynd reit ar y blaen, ond mae'r pac dal yn ddwfn yn y cefn. A'r bachan sydd wedi mynd ymlaen yn gyntaf yw Stephen James o dîm Hargrove Cycles, yr un tîm gyda'r llaw a sy'n noddi Ian Field. Mae gyda nhw dîm cryf yma, a nhw gyda'r llaw nath ddod yn ail, dwi'n meddwl oedd hi yn tîmau beth 12 mis yn ôl, siwr o fod. Stephen James o Southampton. Fel nifer o'r beicwyr yma'n teithio i fyny ag i lawr y wlad, rhai ohonyn nhw ar y cyfandir hefyd. A chi'n gweld bod yna benderfyniad o'r dechrau'n deg yn dos e. Ni'n gweld y pŵer yn fod mynd fyny'r all na o ddim byd, o'n bomio mynd. Ie, mae'n bwysig bod ti'n cadw'n glir o'r dechrau'n deg ar y darn yma, lle welon ni rhai o'r merched yn cael trafferth yn gynharach, ac fe nath hynny yn sicr amharu ar ambell i feiciwr. Ni'n gweld yna drafferth yn y gornel yma fanna. Stephen James. Cefndir beicio mynydd eto, medal efydd yn pencampwriaethau iau y byd cyn hyn, a mae wedi agor bwlch o ryw 10 eiliad. A dyn ni ddim wedi cyrraedd hanner ffordd trwy'r cylch cyntaf eto. Na, mae rili wedi sprintio ffyr y teg iddo fo. Ond ti'n meddwl fel bod o'n un sydd licio fo ar y blaen a just rhedeg i'r ras i hun yn ddechrau. Gwyn ni weld sy'n mynd mynd os yn dal y gap. Darn trwy llodrus yn dod i fyny fan yma nawr. Mae'n ddarn cil hefyd. Ni'n gweld ar y gornel nesaf mo am nhw'n dod rownd. Mae yna ddipyn o rut mowr i ddod allan lle mae'n golygu lle mae'r teas yn actually tyllu fatha llwybr un fewn yna, a fel mae'r ras yn ymlaen, mae di mynd yn ddifn ofnadwy. Felly wyt ti'n mynd fewn i'r rhych hwnnw neu ti'n cadw draw oddi wrtho fe? Wel, mae'n beth personol, mae rei bobl ddim yn gallu, maen nhw'n gweud anodd i reidio yn y ruts yma, really. A os ti'n digon o reidiwr i wneud o, mae'n gallu mewn gynt, ond weithiau maen nhw'n gallu mynd yn rhy ddifn a ti'n methu o gwbl o reidio nhw. Os wyt ti'n gwybod bod yna ddarn caled yn ei wilod, mae'n gallu chwipio di allan, lluchio di allan yn diwedd ar y ffordd. Ond os yw'n chydig bach yn ludiog fel glid yna, ni allai sodri di hefyd yn gall. Mae'n dipyn o risg i ti rut, ond os yn gweithio'n iawn, mae'n werth o. Mae'r ceffil blaen ar y cylch cyntaf i chi. Stephen James yw e. Mae'r ras wedi cael ei ysbrydoli gan gampau a llwyddiannau Bradley Wiggins ar hyd y blynyddoedd. Allan o'r cyfrwy. Dal i geisio rhoi mwy o ole dydd rhwngddo fe ar gweddill. Ni'n gweld i Owen Cefn yn locio fyny fanna rownd y gornel yna. Dda fewn yn dipyn fast. Just iawn o golli. Gweld 2 o'r un tîm ag yn y trydydd ar 4 safle. Na sy'n ei syni dim nag Ian Field yw un o'r heini. Aelod o dîm Hope Factory Racing, dwi'n credu sy'n yr ail safle yn ôl y lliwiau gwyrdd a di. Ni'n gweld y merched yn reidio drwy bit yma, ond mae'n diseidio i reid i feic ar ei ysgwyl ar redeg o.
Pawb at y peth y bo. Mae'n gweithio i Steve James. Ni'n gweld Steve James, mae rhan fwyaf pobl yn gwisgo menig, ond diolch yn gwisgo rei, so ar ei bydd gen i fod ddiw o caled. Sgwn i fydd yn y difar fel mae'r ras mae'n mynd yn ei blaen. Rhyw awr o ras yw hi. Mae'n rhywbeth personol cael y menig, chos bobl fi'n licio'r teimlad o peidio cael y groen i ar y handlebars, ond mae'n oer heddiw de, swn i'n cadw oer, swn i'n iddo fo. Mae wedi oeri yn ystod yr awr ddiwetha yma. Ond twa, maen nhw'n... Da ni'n eistedd yma yn y booth, maen nhw'n mynd rownd y cae, so dwi'n siŵr bod ni lot oerach. O dan y llinell derfyn fyna am y tro cyntaf. 5 munud a ryw 8 eiliad ar hugen. Chydig llai falle i Steve James wrth i'r gweddill i ddilyn drodd. Ag Alex Payton sydd fyna yn yr ail safle o dîm Pedal Heaven. Mae'r bygythiad mwyaf i Ian Field yn y gyfres genedlaethol dros y misoedd diwetha yma. Mae Stephen James yn ben ei hun ar y blaen. Ond debyg iawn, mae'n edrych o bac tu ôl o rili, gyd efo'i gilydd. O, y sgiliau yna mynd drwy'r mwyd na fanna, oedd o'n rili da yn balansio ei hun. Mi os mae hein. O, watch am on... Just am o fynd yn fanna fan. Wel, diw Payton ddim mor gyfarwydd â hynny a traws seiclo ar yr hewl yma hapusa. Ar ei feic yn hytrach nag oddi ar ei feic. Liam Killeen yn y trydydd safle, wel mae hyn yn ddiddorol yn diwedd. Mae gen i arbenigwr ar traws seiclo yn y tu blaen. Mae gyda ni arbenigwr ar yr hewl yn yr ail safle ac arbenigwr ar feicio mynydd yn y trydydd safle. A dyna apel traws seiclo i chi. Ie, ond gymaint o eang o bobl yn dod iddo fo. Fel ti'n deud, twa, beicio ffordd, beicio gros a beicio mynydd. A mae'n tri nhw'n y top, ti'n dweud? Mae yna wobr i dîm, i'r tîm gorau yn y ras yma hefyd, ond dwi'n yn gwybod elli di reidio fel tîm yn y gamp yma, oherwydd oes yna gyfle i gysgodi yng ngwynt y beiciwr sy'n mynd o'r ymlaen di? Sa'n llawer iawn o gyfle gwbl. Dwi'n siŵr bod yna rhyw 2 straight o beth o, ond mae'n beth anodd iawn i'r tîm fod efo'i gilydd i fedru gallu siawtro, achos diolch yn hawdd i basio, anyway, heb sôn am organisio pob ei gilydd mewn tîm, so dwi'n meddwl bod yna. Killeen wedi dod hibo i Payton yn y fan yna. Killeen yn y glas, ond Steve James sydd ar y blaen. Ni'n gwybod bod nhw'n dal fyny, wan. Steve James yn talu golwg dros i ysgwydd i weld ble mae'r gweddill. Dyn nhw ddim ymhell, allai ddweud na wrtho fe. Gen i ofyn eithaf y gornel yma, so mae o'n decidio i aros ar y pedals, mae'n rownd yr ymyl. I rownd ar y tu fas. Galed. Mae mod na'n rili signo'r egni o dy goes ydi. Ydy, mae'r bwlch wedi cael yn dwi. Killeen. Mae Killeen yn rhaid dipyn o bwsh yn ymwy i fynd yn agosach at yr... James. Killeen yr heffin y tu ôl iddo fe. Beth bynnag oedd tactegau o'r hynna sydd lawr y drefn. Mae'r gŵr na sydd ar y tu blaen. Mae wedi gwneud iddyn nhw ailfeddwl y tactegau hynny. Mewn i gysgod y coed. I ddath na gwthom o wynt i mewn i fan hyn gan Gorin Pabell Lyn Grwn oedd hi ar y ddeiar. Dyna fesur i chi o gryfdu ar y gwynt. Ac ar rannau o'r cwrs mi fydd y beicwyr mae'n teimlo'r gwynt hwnnw bydd e yn ei wynebau nhw neu yn chwthu ar draws y cwrs. Bydd e ddeud o'n brofiad, diolch yn beth neis o gwybod beth ti'n cael gwynt yn y wyneb di. Mae'n jyst yn signo'r egni a mae'n horrible o beth. I jyst yn ugh. A maen nhw'n cael o dipyn yn ar y straight ar y pen dwytha'r cae. Yn hitio dipyn. So yn gyntaf mae Stephen James
y cyclocross professional wedyn Stephen Roach. Stephen Roach wedi dod I fyny o nunlle fyna i'r ail safle. Fe welodd ei gyfle. Ac yn ebrych yn debyg I fod wedi mynd i'r blaen. Felly ydy, mae Steve James wedi colli tir. Wel, Stephen Roach, fe oedd enillydd y llynedd. Fe yw'r pencampwr. Fe yn amlwg am ddal gafel yn I goron. Steve Roach o dîm Ride Coventry wedi cynrychioli Cymru hefyd. O drefynwy ger llaw, felly fydd yna ddigon o gefnogaeth iddo fe. Jody Crawford, wel dyna ni, mae'r drefn wedi newid yn llwyr. Mae Stephen James di gael dipyn o blow-out, dwi'n meddwl, mae di mynd yn ôl dipyn. 18 yn mynd trwodd Jody Crawford, eto o dîm Hargroves yn amlwg iawn yn y coch a'n melyn. 10 munud I fewn i'r ras. Gael ei harwen am 8 o'r munudau yna gan Steve James. Wedi chwythu blwc yn ôl I golwg hi. Gildio le fan hyn I Steve Roach. Ni cynrychioli Cymru mewn beicio mynydd yng Nghymer Gymanwlad yn ôl yn 2006. Mae hon yn argoeli I fod yn dipyn o ras Emyr. Ynddi, mae lot o bobl newid safle. Ti'n gwybod, mae Liam Clean di hwnna tu ôl yn mynd amdani wan. Crawford yn drydydd. Sôn eto am Ian Field yn wyna. Mae dim nag yw yn y pedwerydd safle. Os mae'r rhif un sydd ar gefen y fachan yna. A dyna fe, ar y gair, Liam Field y ffefryn. Yn cysgodi I bartner, Jody Crawford. Nath arwen y gyfres genedlaethol wedi tair rownd Crawford, ond Field nath ennill, a mae Field yn y safle gorau, byddwn ni'n teimlo, ar hyn o bryd. Ynddi, mae jyst yn aros o gweld beth yw'r pace, a dwi'n siŵr wneud o reid attack arni wedyn later on. Just yw'n slipio yn y ffrynt o hwnna. Diolch eisiau bod yn rhy agos o di rhag ofan y bydd un o'r cyffyle blaen yn cloffi. Oherwydd ni'n llente hefyd gael ei ddal I fyny gan adael llwybr i'r rhai sydd tu ôl I ddod i'r tu blaen. Ar ebys sy'n digwydd fan hyn sgwni, lle maen nhw fel rheol yn dod oddi ar I bit. Mae hwn yn y blaen, mae nhw'n diseidio I reidio fo, a debyg iawn maen nhw gyd yn nhw'n. Ond dwi'n meddwl mae'n lot cynt o'n I reidio fo. Pitchen yn dal yna o hyd, 42. Dyma Griff Lewis. Cymro o dal y bont yng Ngheredigion, eto o dîm Pedal Heaven. God! Ond dwi'n siŵr ei Griff o hwnna, dweud y gwir. Yn cael ei lle mae... yn byw, yn siŵr. Dîm 40. So ti'n gweld y gwahaniaeth mewn speed mae hyn yn mynd ar I gymaru ar y ieuenctid ag y merched. Mae gen nhw lot mwy o I fynd fyny'r campau ag yr ellu serth yma. Mae nhw fel lot mwy o gyflymdar y fewn, felly mae nhw'n gallu cario nhw fyny lot haws. Chwarae teg. Oh, fuck. Stephen Roach. Dod lan at y llinell derbyn unwaith eto. Dyna ni'n lle gweld y cyntaf ail trydydd a'r pedwerydd Ian Field, pencampwr. A mae 2 blynedd diwetha yn cysgodi'r 3 sydd ar y blaen. Dyn ni'n gweld Stephen Roach yma, mynd ar y blaen, efo'i sana Cymreig, dangos I liwia go iawn nhw. Chwarae teg o. Stephen Roach. Phawb drosodd yn saff, dwi'n meddwl. Paul Cox hwnna rhif 43 yn y 5 neu 6 safle. Stephen Roach o drefynwy. Nid y Stephen Roach o'n nhw'n nath ennill y Tour de France yn 1907 gyda llaw. Ac o'n Baldwin yn dechrau meddwl.
Dyna pa mor agos mae Cilleen. Does na ddim I ddewis os Erwn cynta ail a thrydydd. Roach, Cilleen a Crawford a Field yn y pedwerydd safle. So ti'n ei bet yn ei pwy sy'n ti'n ei? Wel, mae Field yn y lle iawn yn diwedd. Ti'n gwybod, gyda'i brofiad bydde ti'n disgwyl y bydde fe'n dod i'r blaen. Mae gyda'r stamina, ni'n gwybod hynny, mae wedi ennill y gyfres y genedlaethol, mae wedi raso hefyd ar y cyfandir. Bydde rhaid I troi dy arian arno fe. Ti ddim yn gwybod wyt ti? Na. So'n siawt da, so'n I fo. So'n eis Gold Roach, mae'n byw'n bell yma'n reid push da ddi. Wel, mae'n gymrod. Mae wedi ildio 4 safle yn sydyn reit wrth I Peyton ddod i'r blaen. Oedd yn debyg nath o jyst gadw nhw fynd yn ymwneud oedd o'n eisiau reid llawer o'r brwydiad. A Peyton yn hen gyfarwydd a brwydro ysgwydd wrth ysgwydd ar racist criteriums yn yng nghanol y trefi'r dinasoedd yn ystod yr ha. Dyna fe. Allan trwm ar y beic yn diwedd yr ail safle yn y fan yna. Allan talion. So ti'n gweld yma, ni'n sôn am fod disc brakes ac cantilever brakes. Mae lot o hein ar just y cantilevers yn y bryd. Cilleen. Mae Arwen wedi cystadlu mewn cystadlaethau beicio mynydd yng Nghym Olympedd 2004, 2008, 2012 hefyd. Yn un tren bach drwy'r pits. Cilleen Craven wedi dod o'n unlle, Lewis Craven. Mae'r pac yma Mae nhw 5 o 6 yn nhw, maen nhw'n newid drosodd o hyd o... A debyg iawn bydd nhw am dipyn newid drosodd ymol. Lewis Craven, optegydd o Rochdale. Mi ddod sef e weld I gyfle, ond mae hwnnw'n cynnig I hunan. Lewis Craven, yr optegydd o Rochdale. Ar y blaen, rasio hewl yw ei beth e. Felly nala sydd ddim yn nofan mentro. Pan bod hi'n mynd yn dyn ar y corneli yma. Ni wedi cael beth 4 neu 5, siwr o fod, yn mynd i'r blaen yn ystod y chwarter awr agoriadol. Lewis Cilleen yn yr ail safle. Steve Roach, Peyton, Crawford a Field. Bod nhw'n beth diddorol an yr politics yna fo, bod os wyt ti yn y blaen, mae dy noddwyr ddim wedi cael lot mwy o coverage achos ti ar y teledu, da ni'n siarad amdano fo. Wel, ni'n gweld hyn yn aml iawn y Tour de France yn dyn ni, ti'n gwybod, ni'n gweld rhywun nad sydd yn gobeith o ennill y Tour I hunan, a falle dwi'n gobeith o ennill cymal hyd yn oed. Ond bydd allan y ben I hunan am 100 30... A mae enw allan yn 40 kilometr falle, ti'n gwybod? Y noddwyr sy'n talu I dde. Mae pob eiliad ar y teledu werth 5 neu 2. Lewis Craven. Sgwn ni fain mwy fydd yn galw yn y siop yr optegydd yn Rothschild bore fori. Liam Clean yn dod fyny o. Dwi'n meddwl Clean yn mynd I wneud move anna fo cyn bo hir. Griff yn tychan tipyn, mae ar ben I hunan. Chydig bach I lawr y drefn ar hyn o bryd, ond mae'n gwybod bod Alex Peyton I bartner I fyny'r ffordd. Peyton a Griff gyda llaw wedi arwyddo am dymor arall gyda Pedal Heaven. Wedi cael canlyniadau da ar y ffordd y llynedd. Ac felly peneithiad y tîm yn hynod falch o fedru cynnig cytundeb pellach iddyn nhw a bod y ddau wedi cytuno. Craven, sanau cochion yna. Cilleen yn pwyso. Ar ôl ti'n gweld Clean eto, ddim efo rili efo noddwyr, mae'n jyst yn gwsio du I gyd yna fo. Achos dydy o ddim cyclocross ydy sport main o. Felly debyg iawn bod I noddwyr o, dyn nhw'n noddi o'n cyclocross, mae'n jyst wneud o ran I dreinio mwy na'n byd arall mae'n wneud o I. Mae'r boi yma'n agor chydig
chydig bach o fwlch rhwng nhw ar gweddill. Fel ni mae'n ymddangos. Peyton Crawford a Field. Wedi hwn dod tu ôl nhw. Field yw hwnna. Field. Ie, Crawford a Peyton 4 a 5. Mae'r pac yn dod nôl at ei gilydd eto wan, ynddi? Ydy'r 5 yna ar y darnau tin yma. Yma, Craven yn mynd yn gymharol rwydd. A mae'n gwybod bod na feicwyr cystal os nad gwell nag e tu ôl iddo fe. O, mae'n edrych ar hyn o bryd, Lewis Craven. Yr teg, mae'n gallu... Mae'n symud y beic yn rhywyd o gwmpas, ti'n gwybod, o'r Corneli yma, mae'n rili cymryd y llinellau da. Mae'n esbendio, ond debyg iawn, mae'n tynnu nôl wan i adon nhw basio. Ie, meddwl falle bod e am i Liam Killeen yn gwneud chydig mwy o'r gwaith. Mae'n anarferol gweld y Liam Killeen i fyny ar flaen y ras mor gynnar y hyn, oherwydd dod yn hwyr mae e fel rheol, dyna i dactegau fe. A trio ysgwyd, dwi'n credu, ysgwyd Ian Field oddi ar i olwyn ôl ma nhw, a falle bod nhw'n gweithio gyda'i gilydd Killeen a Craven fan yma. Ti'n gweld Field yma, jyst yn edrych, jyst yn concentrate o gwybod, reit, dwi tu ôl hein, jyst sticio efo nhw, a na i bwysio drwad pryd maen nhw'n cochyn blino a na i gymryd o, dyna beth mae'n meddwl. Ie, Field yr unig Brydeiniwr sy'n cystadlu yng nghyfres y trawseiclio byd. Gorffennodd e'n 12 yn y cymal yna, yr unig gymal i'w gynnal ym Mhryden yn Milton Keynes, diwedd mis Tachwedd. Mae Craven yma chwarae teg yn efo bwer a mae'n rili gallu symud y beic na fe. Ti'n gweld i Owen Cefn o'n symud o gwmpas o fanna, dim yn boddau fo gwbl. Drwy ruts ma wan. Dim byd o gwbl, jyst bomio mynd. Mae wedi mynd yn llydan yn y fan yna, mae wedi gadael 3 a 4 i ddod hi bod o fe. Wedi wneud i siwrnau lawr y tu blaen, tro Killeen yw i fan hyn nawr. Mae yna 2 o dîm Hargroves yn dos e, Hargrove Cycles gyda'i gilydd, mae'n un help. Field yn yr ail safle, y tu ôl i'r beiciwr mynydd. Maen nhw'n mynd ar y syth na ochr all i'r cae a fanna maen nhw'n tîmo'r gwynt mwyaf. Felly fanna mae'n bwysig i sticio tu ôl i gilydd yma o'n anodda ar y boi yn y ffrynt. So mae Field yn bod yn, glefer iawn aros yn ôl. Ie, maen nhw wedi colli Stephen Roach. Killeen wedi bod ar y podiwm 5 o weithiau yn y bencampwriaethau yma. I ennill y fedal arian, wedi ennill y fedal efydd hefyd yn erioed yr air. Ti'n gweld o ran edrych ar build clean no, faint mwy o stocin ydi o i gymaru a Field, mae'n lot mwy sgwar a i gael muscles beicio mynydd, ti'n fawr? Wel, fydde ti'n mynd dweud nad yw yn ddim byd o'n beicio'r mynydd, a ti'n meddwl beth sy'n enharo i? Fyddai'n gweld Chris Froome yn reidio yn y Tour de France, a mae'n edrych mwy fel beicio'r mynydd nag yw e beicio'r ffordd. Y ffordd mae ar y beic ar pennau luniau yna. Allan, ie. Peyton. Yn cael stint yn y ffrynt. Pawb on Field yn ôl i golwg. Ie. Field yn yr ail safle. A Peyton wedi bwrw carreg neu rhywbeth yn ôl i golwg i oherwydd droiodd yr olwyn na ddim ac yn sydyn mae'n ôl yn y trydydd safle. Craven yn bedwerydd a Killeen yn sydyn reit lawr yn y 5ed safle gan adael Ian Field ar y blaen. Chwech yma wedi torri'n rhydd o'r gweddill. Mae tywyd i gochyn mynd, mae'r hael di mynd i ffwrdd ni a mae'n gochyn mynd y dwyll na braidd. Ian Field nawr yn y safle lle mae fe fwyaf cyfarwydd ag e, lawr y tu blaen. Digwyddiad na ar y ddringfa fer yna lle gollodd Alex Peyton olwg ar bethau. Field, 8 ar 20 oed. Mae Field yn ei atacio wan. Rhoi push da fewn, swn i'n fel Anita drio aros yn y ffrynt na tan y diwedd. O, i fyny'r ddringfa fach yna yn rhwydd iawn. Bob tro fyddan nhw'n cyrraedd y ddringfa fach yna, fydd yna chydig bach llai o fywyd ag egni yn y coesau.
chydig bach mwy o boen hefyd. Field yn cystadlu yn cyfresu y B-Post Trophy a'r Super Prestige ar y cyfandir. Dyw e ddim yn yr 20 ucha yn mewncampwriaeth y byd yn gyfres honno. Yr cymal ola i ddod mewn bythefnos yn hwch ar haida yn yr iseldiroedd. Mae'n ddigon da heddi. Chwilio am ei bedwaredd bencampwriaeth o'r bron fan hyn. Bencampwriaeth Pryden yn i'w. Stephen Roach, pencampwr Cymru nawr yn y chweched safle. Ôl Arwen yn gynnar. Glyn yna. Ia. Crawford i Crefi. Dyma'r bachan ni'n cael o'r llygad arno fe. Ceffil Blaen yn llythrenol. Ian Field yn ofalus iawn. Honna di'r gornel tricky ar y tracks o'n i'n dweud. Mae'n llethyr yn pwyntio ffordd ong a mae'n rut mawr ni wedyn. Maen nhw'n gorau mynd ar y deg yna. Ie, oedd hi'n ddiddorol pan gyrraeddon ni'n beth cyntaf bore yma. Doedd hi fyna oedd y beicwyr i gyd yn crynhoi i weld sut oedd y gymod a'r cornel tin yna. Dwi'n mae'r ger uchel iawn ydy yn ôl i golygu, mae'n troi yn gorwydd. Mae lot o sgil i fod yn spinio, maen nhw'n galw fatha, i fod yn peidio yn y ger sy'n rhy galed a ger sy'n rhy hawdd, i ffeindio'r ger iawn, a i ffeindio'r rhythm iawn. Mae gyd i wneud efo sut ydych chi'n yn breiddio, i bob pedal ti'n cymryd llwnc air i fewn a'r air allan fel tai, a cael rhythm da, ffeindio'r ger na i'r all. Mae'n sgil sy'n cymryd amser i ddysgu, diolch yn rhywbeth sy'n hawdd i ddysgu'n syth. Ac mae o'n spinio neis. Mae'n diddorol gweld yn sefyll i fyny allan o'r cyfrwy fyna ac yn pwyso nôl i roi mwy o bwysau ar yr olwyn ôl yna. Mae'n siŵr bod hi'n cydio ac yn gafel. Ie. Dwi'n eisiau gormod o bwysau ar yr olwyn flaen. Felly di'n hawdd fynd dros y cyrn blaen yna. Ne, mae'n digwydd. Ian Field wedi cysgodi y gweddill am gylch cyfan. Yn cadw allan o drafferth pan nath Crefn neu Pidn yn ytrach oedd i drefferthion. Yna fe welodd ei gyfle. Ac ar y darn hawsa siwr o fod o'r cwrs yma drwy'r pits. Wasgodd e ar y pedalau ac i agor bwlch tipyn o ôl y dydd yr rhynglofi ar gweddill erbyn hyn. Neb o fewn golwg i Ian Field. Gweddill yn brwydro am y medalau arian a gefydd yn ôl i golwg hi. Wrth i Ian Field, y pencampwr am y 2 blynedd diwetha, ddod i fyny at y llinell derfyn yn lawr trwy'r gers. Liam Killeen, Jody Crawford ar ei ware, Crefn yn y pellter yn y 4yd safle. Mae'n gwneud y gamp i edrych yn hawdd yn dywe Ian Field dros y rhwystrau yna, dros y clwydi. Yndi, chwarae teg, maen nhw rili'n gallu just, mae'n edrych yn hawdd i be maen nhw'n neud, ond mae Teas mor skinny a maen nhw mor fatha unpredictable beth sy'n reidio fo, maen nhw'n gallu mynd i chwyth i'r dde ac yn twitchy i gyd, gymaru a be dwi'n neud beicio munud, dwi fo suspension mawr ar y beic a although mae'r tracks yn lot mwy anodd, ond still, swn i'n licio reidio beic bach efo tears bach dros lumps mawr.
Ie, wy'n edrych lawr i'r ochr bellan a tu hwnt i'r car rygbi. Mae Ian Field wedwn ni ar yw 100 metr a hanner siwr o fod rhyngddo fe ar ail a'r trydydd. Mae hwnna siwr o fod yn gyfystyr ar yw 12 i 15 eiliad falle. Ian Field, penwythnos diwetha, iddo ennill y gyfres y tlws cenedlaethol ail oedd e, ond oedd ail yn ddigon iddo fe yn Derby y Sul diwetha, yn enillodd Grant Ferguson sydd wedi ennill y bencampwriaeth i feicwyr dan 220 yma heddi'n barod. Dde ddim wedi gwneud gormod o'r wythnos hon, gorffwys mae'n siŵr, a cadw'r olwynion i droi heb wneud gormod o waith caled. Oherwydd yr adeg yma o'r tymor mae'r gwaith caled wedi wneud. Mae wedi gael tymor da, chwarae teg. Ennill y pencampwriaeth Brydeinig y series, de. A so neis o'n topio fo off efo hon, nath o'n neud double. Ie, gan anadlu yn ddi ymdrech yn ôl i golwg i'n dod i fyny'r ddringfa fach na fanna. Cilin. Yn agos iawn at y ffens. Yn ffodus bod y pedal heb gydio. Hwna wedi gadael Crawford i ddod trwodd i'r ail safle. Oedd o just golli balans o fanna, oedd o'n pwyntio ar ochr rong. A mae'n gobl yn beth anodd yna sy'n cwch yn mynd un ffordd i newid y pwysau ar ochr arall. A diw Cilin ddim am ildio yma, sicr i ti mae'n ôl yn yr ail safle. Cwrs wedi sychu allan dipyn, oedd hi'n ddwrnod gwarw, wel bore ddoe yn sicr pan oedd rasus y beicwyr hun yn ddynion ac yn fenywod. Ond mae yna heilwen wedi bod ddoe, does na ddim glaw wedi disgyn dros nos. Cwrs ychydig yn ludiog yn lleidiog mewn manne, ond wedi sychu allan gan fwyaf. O'n i'n gobeithio sa'n glawio fath o'n i'n bed, Wel, siarad ag Alex Payton ag un o ddau arall o'n i'n gweud, wel, gofyn pa fath o dywydd pa fath o model sy'n chi'n licio. Wel, glaw yr hen testament, meddyn nhw, a mwd, a mae fynd yn cynnig i mwd eisteddfodol, meddyn ni, ond ddech chi'n gwybod beth yw hwnnw, o le i chi'n dod. Na, mae'n sport cweit diddorol o ran bobl sy'n hoffio. Mwy o mwd sy'n mwy o glyb ydi o, gorau ydi o. Chos mae'n neud o'n bach mwy technegol a mae'n neud o'n fwy diddorol, really. Dio ddim yn just i neud o'n wahanol i beicio ffordd. Mae'n fwy slip a mwy o mwd sy'n Yn peri'r beicwyr gorfod meddwl mwy dros ei hunain, ynddo? Ond mae'n sport diddorol, chos mae o all the way o drwy y geia i gyd, felly mae'n dechrau off. Gellu fod yn braf, a wedyn adeg dolyg ffordd yna, felly bod yn ganol eira, glaw o falle wedyn. Mae'n caniatáu i rywun sydd yn ymddiddori mewn beicio i wneud rhywbeth rownd y flwyddyn, ynddo e? Ynddi, mae'n gret. Yn ni fel Liam Clean yma, mae'n cystadlu yn yr Olympics, yn beicio mynydd cross-country, a mae'n wneud y cwpanau byd cross-country, ond wwan ydy'r tymor i ffwrdd iddo fo, a mae hwn yn gret o beth iddo fo i gadw fo ar ei draed o, ac gadw o'i dreinio'n galed. Chydig o dan hanner y ras i fynd o hyd, a Field yn barod yn dal i fyny gyda'r beicwyr sydd yng nghefn y ras yma. Dyma fe'n gwau i ffordd drwy'r y beicwyr arafa yn y ras. Yma ni hefyd yn adlewyrchu pa mor gyflym yma i yn mynd, ac eto pa mor gywir yw i leiniau fe. Cilin. Enillodd medal aur i Loegr yn y beicio mynydd yng Nghymer Gymanwlad yn 2006, hefyd yn 2002. Chweched yn Glasgow y llynedd. Fe, Cilin, y beiciwr mynydd, yn ei sôn amdano, tro'r lawr. Yn helpu fe rown y gornel, Crawford gydag e, Craven o fewn cyrraedd. Ti gweld ar steil Clean fod o'n feicio mynydd efo'r droed na allan. Pwyso ar elbow na fewn a just slamio fewn. Ond ddim efo'r
efo'r techneg o gadw'r egni gymaint na dda ac yn y blaen yma. Mae'r steil yn os yn perthyn i Ian Field. Ron oedd wedi nwy bod y gael ei enni ar gyfer beic. A mae'n nid i edrych mor hawdd. Diolch yn edrych yn fod llawer o emosiwn yn ei wyneb ar wrsydd, mae'n just yn... Boes boring yw, boes. Un gwyneb sgynno fo. Game face. Ie, diolch yn hapus, diolch yn dris, mae'n just yn focused. Mae'n focused ar y gol, mae'n gwybod beth mae'n mynd i wneud. Mae'n pedlo ar y checks, mae'n pedlo, mae'n eisiau breakio ar ei break checks o. Allan Cymru di lygad na i feddwl o'r ar y gwaith o'i flaen ar yr un pryd. Ti'n mynd o fod yn casglu nawr o gwmpas ar olwynion yna. Gofyn bod yn ofalus, oherwydd mi all gael ei ddal. Ie, falle gwn i weld pryd os neitho i swapio beic na beidio. Ie, welon ni mewn lawr i'w ddwy dair ger. Dyma'r pac sydd yn cwrson cael ei harwen gan Cilleen, Jody Crawford, Lewis Craven. Stephen Roach yn dal yna, serch hynny. Ti'n gweld y shot yma sy'n gweld eu teiars nhw. Faint mor soft dyn nhw. Ti'n gweld nhw gyd yn squasho ar y tarmac yma, achos maen nhw mor isel, maen nhw angen y grip yn y cae. Nhw fyny 15 PSI, 15 PSI, sy'n goblin o isel o beics ffordd yn ei gant. Ceisio cael cymaint o'r deiar a sy'n bwysig a sydd yn bosib ar y trac. Ie, fel, achos dos a ddim suspension ar hyn wedyn, dos am gif o gwbl, so os ti'n eithio bump neu eisiau mynd o gornel a cael y teiar, mae'r teiar yn fatha, beth i gael nhw'n sticio i'r llawr. Ie, glynu wrth y tir. Be fydde lled y teiars, mae beth ei maint nhw, ti'n gwybod, o ran milimetri? Beth ni'n siarad amdano? Dria... Beth nhw dwe? Bydden nhw tua 28? Ie, 28, 27 ffordd ne. Ie. Maen nhw'n newid o ran... os ti'n lyb neu beidio beth bynnag, maen nhw bach. Os ti'n sych, maen nhw bach tyniach. Hefyd. Ond ni'n gweld fanna, mae yna section glyb yn fanna. Mae hyn i gyd yn beicio drwyddo fo, oedd y juniors gyna, oedd nhw gyd yn gorfod off. Yn dangos techneg yr elite yma. Ac eto pan oedd y tri yma yn dod i fewn i'r llwybr hir na lawr y cefen, oedd Ian Field yn ymadel. Felly mae'r bwlch wedi agor i ryw 2-3 chan llath cysyru sydd ni'n dweud erbyn hyn. Oherwydd ar y llwybr, ar y cymal, ar y cilch ola yna, o'n i'n lle gweld y pac yn cwrso tipyn o nes at Ian Field nag un o fan yma. Cilleen, Crawford a Craven. Dyma'r frwydr am yr ail safle am y fedal arian, 200 y bunnoedd. Mae tri yma, maen nhw'n debyg o fod maen nhw'n gweithio fe'i gilydd, achos maen nhw gyd yn swapio gwmpas ar y blaen, a y gol iddyn nhw mwy na byd ar hyn o bryd ydi i ddal fyny fo Field. A wedyn bryd o. Mae'n ddrwg yn emyr gan bod yna 2 o dîm Hargrove Cycles yn y 4 blaen. Maen nhw'n edrych yn ffafriol iawn ar gyfer gwobr y tîm. Hope Factory yn enillodd y llynedd. Yma yna wobr hefyd i'r tîm cynta ar draws y lein. Yn ôl i safleoedd. Cilleen oedd i ar i feic erbyn hyn. Crawford yn penderfynu aros ar i feic. Ac yn cael y gorau honni? Na. Pwy fydd ar stamina sgwn i o'r tri yma erbyn y diwedd. Mae Field ar y chwith o'r llun i ni, a tri sy'n cwrso ar y dde. Dipyn o gap yn Field wan. Debyg iawn bod o'n cwch yn rhedeg i ffwrdd fwy. Le wyt ti'n gweld ma fe'n ennill tir ar y gweddill? Mae'r tri yna gyda'i gilydd. Bydde ti'n disgwyl o bydden nhw chydig yn nes na ma nhw, oherwydd mae Field ar ben ei hunan. Mae rai bod e'n ennill arnyn nhw yn rhwle ar y darnau gwastad, ar y darnau tin. Le mae'n ennill tir? I fod onest, dwi'n rili meddwl... Mae'n ennill yn bob man, dio ddim... Beth mwyaf mae o'n neud ydy, dio mae'n neud mistakes, mae'n reidio yn smooth, dio,
diolch allan o siap byth, mae jyst yn gwybod be i wneud, mae'n wneud o, diolch yn mynd yn wych, a dim mistakes, a mae, chwarter eiliad ar bob section yn lot gwell na hanner eiliad ar un section. Ti'n meddwl bod y tri na sydd yn cwrso bod nhw wedi penderfynu, wel Ian Fields mynd i ennill hon, ond newn ni frwydro rhwng nhw'n 1-3, ac newn ni amseru'n ras yn ôl y gofyn. Ie, falle, ie. Chwilio am bob darn o dir glas. Falle hwnnw fod ychydig yn llithrig. Jyst gweld, jyst ddim yn wasteg ni na chdi, mae'n y ger iawn, diolch yn mynd fewn yn rhy fast, bod yn gorfod breicio, colli'r egni na. Mae'n jyst yn... Pester, y tri sydd yn cwrso. Dod ar draws y llun o'r dde i'r chwith. Ond yma'r ceffyl blaen i chi. O Ashford yn swydd caint. Ian Field, 28 oed. Oedd e'n darbu 10 mis yn ôl. Wedi ennill y bencampwriaeth yma 2 blynedd o'r bron. Dwi'n mynd gweld neb yn ei atal rhag wneud un beder allan o beder. Beth dwi eisiau gwybod i sut goblin bod i ddiw o'n freezing. Ie, wel, ti'n gwybod, dwi wad ddim yn cyflyru o gwbl am hwn i. Clean efo mwy o sens, mae fo'n mynd i gan o. Beicwr mynydd a sens, siwr ydych chi'n ar geiriau yna'n ffitio yn yr un brawddeg. Oi. Crawford, ni wedi gweud gormod am Jody Crawford yna yn yr trydydd safle. Oedd yn arwen y gyfres genedlaethol na Field i hennill wedi 3 rownd o Guildford, hynod y gystadleuol. Mae bartner Ian Field. I techneg gafon o Polyn. Geto yn dal i fyny gyda'r beicwyr yn is i lawr y drefn. Alle hynny fod yn rhwystyr, ond mae fyny iddyn nhw, yn orfodol iddyn nhw, i dynnu'r ochr. Dyn ni'n gweld cryfder y gwynt yn chwythu trwy'r rhibanau na naill ochr a'r llall i'r trac. Felly dyw e ddim yn rwydd i'r beicwyr yma. Maen nhw'n dod i fewn i'r gwynt ar adegau, gwynt y tu ôl iddyn nhw ar adegau eraill. Ac dyma ni. Heb golli yr un cam o un beic i'r llall. Beic chydig yn lanach. Ie, mae'n bwysig hefyd i'r noddwyr i newid beic. Mae'n beic glân o hyd yn eich o well ar y tywedu a mae'n lluniau yna beth i beic bydyr ni. Ydy, ond os wyt ti lawr y tu blaen, os yna fawr o fod dim ni gael ei lichio dy wyneb i chwaith. Os neb yn mynd lichio llwch i wyneb y bachan yma, oes e? Glir lawr y tu blaen. Gawn ni weld wrth iddo fe groesi'r lein fan hyn, newn ni fesur, newn ni roi'r cloc arno fe. 20 eiliad dros y 2 funud y 20. Pindes. O'n i'n awgrymu bod yna rhyw 20 eiliad ag i mewn llaw siwr o fod. Sy'n am dim nag os na fwy na hynny. Mae'n dod lan at 20 eiliad yn diwedd. Y bwlch gynwyd yma nhw. Mae dros 20 eiliad erbyn hyn. Nes at hanner munud yn ôl i golwg hi. Ti'n gweld y poen ar y gwyneb Liam Clean yma. Mae'r Ian Field jyst yn smooth yn mynd drwad. A gwybod bod yna rhyw 20 munud i fynd eto. 3 chylch o'r cwrs. Mae'n gwrs digon heriol i bawb, ond y gore mae'n ymddangos. Welon ni Helen Wyman yn ennill bencampwriaeth y menywod yn gynharach, yna llithau hefyd y cwrs yma i edrych yn hawdd. Pwy sydd wedi llwyddo asgwn i warchod tipyn o'r egni na, os oes na egni ar ôl o gwbl. Cilleen, Crawford, Craven. 200 a hanner y bunnoedd i'r ail, 180 i'r trydydd, 120 i'r pedwerydd. Cilleen yn mynd yn llydan.
o'r ail gylch o'r ras yma. Mae Ian Field wedi arwen. Ras 1-1 yw hi. Ras ola y prynhawn, y ras ola o bencampwriaeth Pryden. Mae wedi bod yn benwythnos llwyddiannus iawn fan hyn yn y fenni. Ie, mae gwneud i di'n feddwl rhywbeth pan o'n i'n codi bore yma tua hanner awr wedi 6, o'n i'n meddwl, wel, byddai'n teithio'n gysurus braf lawr i gyfeiriad y fenni ar y bechgyn yma wrth gwrs yn codi a gweld falle bod hi'n chwythu yn go arw bod yna fod yn wythyn newid i'r siwtiau tenau yma gan wybod falle mae dyna'r gorau bydden nhw'n teimlo drwy'r dydd. Oherwydd mae'r tîm Heredd wedi gostwng rhyw radd neu ddwy eto. Mae'n sport gead o a maen nhw'n expectio fo'n di, twa. Mae fod yn lyb a fod yn oer a fod yn horrible, dyna ydy'r sport, rwy'n. Dyna'r her. Pa braf gweld oedd y beicwyr ifanc iawn yn mynd ynghyd a chwrs arbennig iddyn nhw yng nghanol y cae yma, a nhw'n hefyd wrth i bodde. Mae'n gret, mae'n apelio i oedran ofnadwy o fawr i ddweud. I fod o'r hen foes 50 ag uwch i ifanc 14. Mae'n gamp i bob oed. Maen nhw gyd yn mental. Dyna'r ras am yr ail safle. Cilin, y Crawford, y Craven. Beiciwr mynydd, beiciwr trawseiclo, beiciwr ffordd yn pedwaru safle fan yna. Mae'n sport really gwahanol i lot o sport. Mae'n quite puzzling beth sy'n apelio gymaint, ond y poen, yr oer, yr mod, mae gyd yn sowndio'r bapur. Weles ti Griff Lewis yn tynnu'r ochr yn y fan yna yn gadael Ian Field fyny bo. Griff, ond ie. Dyna Griff. Yn ymarfer ar gyfer camper ha, wrth gwrs pan fydd e'n ôl ar ei feic ar y ffordd. Mae hwn yn ymarferiad da iddo fe yn cynnal y ffitrwydd drwy fusoedd y geia. Edrych ymlaen at rannu sylwebiaeth gyda geia ar y Tour de France, lenni eto ar S4C, hynny ymys Gorffennaf. Ian Field ar ei ffordd. Cilin yn gweithio'n galed. Chydig dros 2 gylch o'r cwrs mae i fynd. Beth yw ryw 2 kilometr falle? Chydig dros hynny. Bod y fyd al air yn ddiogel. Ddeugain eiliad yn gwahanu Field ar gweddill erbyn hyn. Bwlch yn agor gyda phob troiad o'r olwyn. Mae'n ymddangos.
Ni yn ei chanol i fan hyn yn rhif y ras y dydd. Pencampwriaeth y dynion elit. A ni'n edrych ar y gorau o'r goreion fan hyn. Rhif 1 fe yw'r prif ddetholyn. Ian Field o Ashford yn Caint. Beiciwr 8 ar 20 oed yn gwau y ffordd nawr drwy weddill y beicwyr. Mae wedi dal i fyny gyda cynffon y ras yma. Oedd hi'n dipyn o ras Emyr Davies ar y cychwyn a phawb yn mynd fel lladd nadredd i gael y blaen. Ond fe gadwodd Ian Field i hunan allan o drafferth cyn dod i'r blaen beth ar yr ail gylch. Do, nath ni weld oedd o'n sticio tu ôl dipyn yn dechrau yn y pedwerydd trydydd lle, ond o'n ni'n gwybod iawn, nath ni fetio do pwys beth sef o'n neud. Ac ar be'r ail lap oedd o, dwi'n mwyn bwm, roed y pedal i lawr off o fo. Ie, mae'n newid sylweddoli nawr, mae rhyw 2 gylch sydd i fynd, fe welon ni fe yn codi fysedd yn y fan yna. Mae gyda rhyw 20 eiliad siwr o fod erbyn hyn o fantes ar y gweddill. Ni wedi gweld 2 neu 3 o reidwyr eraill yn mynd i'r blaen yn gynnar. Steve James i partner Field yn y tîm Hargrove Cycles, a partner arall fyna yn y trydydd safle. Jody Crawford yw hwnnw yn y coch. Liam Killeen yw hwn, arbenigwr ar meicio mynydd wedi cystadlu yn gemau gwanwlad, gemau Olympaidd hefyd i Bryden Fawr. Brwydyr yw hi am y fedal arian fan hyn, ac yn y pedwerydd safle yna mae Lewis Craven, yr optegydd o Rochdale. Dyna y ras i ni'n gweld o'n blaen ni am y fedal arian, ond mae'r fedal air fydden ni'n teimlo, wel yn sicr bron, yn saff yn nwylo Ian Field am y bedwaredd blwyddyn o'r bron. Mae Field wedi cael tymor ofnadwy o dda, mod i ennill y British Series i gyd, really. Nath o mennill yr un ola, ond nath o rapio fo fyny do. Ar feisydd Ysgol Harri'r Wythfed fan hyn a chanolfan Hamdden y ddenu lawr y cefen yna. Mae Ian Field yn mynd ar hyn o bryd a mae'r bwlch yn agor rhyngddo fe a'r gweddill gyda phob troad o'r olwyn. Dyma ddarn anodda y cwrs mae'n siŵr gen i dros y tlwydi yma, a dyma lle mae'r mwd hefyd ar ei ddyfna, a wyddwch chi ddim Emyr beth sydd o dan y mwd yna i gyd. Ie, mae'r mwd di mynd yn sticky ofnadwy wan. Oedd o bach mwy glyb bore yma, mod i sychu fyny sy'n neud o'n rhyw fath o mod rili tew sy'n sycio'r egni i gyd o'na chdi. Rhyw 2 noson yn ôl oedd na wynt corwynt yn chwyrlio drwy'r fenni yma, fe gollodd sawl cartre i trydan, oedd na ofan falle na fydde y pencampwriaethau mae'n cael eu cynnal, ond fe gododd y niwl a'r glaw fore ddoe. Oedd na gystadlu brwd yma, mae yna gystadlu brwd wedi bod hefyd yn ystod y dydd heddi. A gwyliwch, does dim golwg o gwbl ar y tri na sy'n cwrso. Ian Field lawr i'r darn bach anodd arall fan yma. Dyna nhw y 3 arall sydd yn cwrso lawr y tu hwnt i'r ceir rygbi fan draw, a mae'r bwlch erbyn hyn fydden ni'n meddwl rhyngddyn nhw o'r bachan yma yn funud os nad mwy. Mae Field wedi chwalu nhw chwarae teg. Mae'n rili ar y blaen, a mae'n just yn machine, mae'n just yn, diolch yn colli dim egni, dim mistakes, mae'n just yn smooth, beicio yn effortless, mae'n just, yeah. Ie, dwi ddim hyd yn oed yn frwydr yn erbyn y cloc ydy hi awr o ras, ac rhyw 2 gylch o'r cwrs yma i fynd. Dyma'r pits lle maen nhw'n gallu newid beicio bod nhw'n dewis yn felwch ar y dde o'r llun. Mae Field i hunan. Yr unig un dwi wedi sylwi sydd wedi newid i feic yn ystod y ras yma. Field, dyna fe o tîm Hargroves Cycle, Liam Killeen, tîm Specialised fel rheol, ond diwm yn cael ei noddi fan hyn heddi, dwi'n meddwl, y Jody Crawford. Ond mae Hargroves yn edrych yn debyg i bod nhw am ennill y gwobr i'r tîm. Ond y wobr ariannol o 500 pint yn saff, wnaethon ni'n meddwl yn wylo Ian Field. A'r bechgyn yma yn brwydro am 250 y bunnoedd i orffen yn yr ail safle. Mae yna wobrwyon i'r 15 beiciwr cyntaf draws y lein. Clean di dewis i redeg fyny yr all na yn lle reidio. Dwi'n debyg iawn bod y llawer o wahaniaeth rhwngstyn nhw rili. Dwi'n mwyn i ddwy'n hein newid beic yr 3 ma'n brwydro mai o, achos unwaith i ddyn off, nid y llall basio, wedyn, ie, swn i'n mynd, swn i'n. Mae'r 3 yn yr arian, ond dim ond 2 ohonyn nhw fydd ar y podiwm. Ie, eith i'n ddorol iawn yn y lap ola, dwi'n mwyn, achos bydd hein yn rili yn brwydro amdani. Isio ennill yr ail o trydydd yna. Chydig dros 1 cylch o'r cwrs yma i Ian Field. Mae'n gwau y ffordd trwy gweddill y cae. Gall hynny yn ei hunan fod yn anodd wrth gwrs. Os yna feicwyr llai profiadol yn y ffordd. Ond mae'r bachan yma'n hen brofiadol. Yr unig Brydeiniwr gyda'r llaw sy'n cystadlu yng Nghypan
y traws seiclo'r byd. 12fed oedd yng nghymal Milton Keynes o'r gyfres, yr unig gymal i'w gynnal yn y Deyrnas Unedig, a hynny'n ôl ym mis Tachwedd. Cilin, y beiciwr mynydd. Craven. Mae'n gwywo rhyw ychydig. Perygl o golli cyswllt ar ddau y tu blaen iddo fe, a colli golwg hefyd ar y fedal efydd yna. Maen nhw'n mynd oddi wrtho fe. Ti'n gweld efo Craven, diolch yn broffesiynol fel ti'n deud o ptegydd ydi o, wedyn chwarae teg iddo fo am fod yn y ffrynt o, mae rai bod nhw'n rhoi dipyn o dreinio fewn efo'i waith o. Lle mae Clun a Field i gyd a heina, maen nhw gyd yn broffesiynol, dyna di gwaith nhw, ti'n gweld wedyn. Mae fe'n brwydro nôl yn dweud Craven i geisio dal gafel yng nghynffon Jody Crawford a Liam Cilin. Liam Cilin wedi gwneud tipyn o'r gwaith ymysg y tri yna sydd yn cwrso. Ond maen nhw gyd wedi cael eu cyfle lawr y tu blaen ar ryw adeg yn gynnar yn y ras yma. Ond dim ymheth am y bachan sydd wedi creu'r argraff. A dyma y bachan oedd yn debygol o'i henni lle blaw bod yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Dyn ni wedi cael fawr o ddrama yn y ras yma. Ian Field, pan gafodd ei ben yn glir, oedd ddim dal nôl wedi. Oedd yn grafftus iawn, doedd chwarae teg, nath o aros yn drydydd bedwerydd, a wedyn i safio'r egni a ddim bod yna yn y ffrynt yn brwydro ac yn sprintio a just mynd ar ei pace i hun, just with a diesel engine a wedyn bang, nath o off. Ie, mi welon ni Stephen Roach o Drefynwy'n arwen yn gynnar, pencampwr Cymru i we. Wedi ennill yn Llanelwedd yn yr Hydre. A nifer y feicwyr yma hefyd, fel y Cymro Griff Lewis, yn paratoi ar gyfer tymor ar yr hewl yn hwyrach yn y flwyddyn. Mae'n gyfle wrth gwrs i gynnal y ffitrwydd yn diwy ag i wneud rhywbeth chydig bach yn wahanol na just troi'r olwynion ar darmac nos a bore. Yndi, mae'n rhywbeth lot mwy hwyl i wneud na bod yn just yn eistedd yn y garage tu fewn ar y rollers yn mynd trwy fel. Ie, mae'n ddiddorol iawn achos ti'n cael bobl o byd beicio mynydd yn cystadlu, bobl proffesiynol o byd beicio ffordd, a proffesiynol bobl o cross sydd yn gwneud hyn ydi season pwysica nhw, ti'n brw. Crawford. Mae'n gweld Liam Cilin yn gwasgu arni fel beiciwr mynydd tro'r lawr, rown y gornel, yr ein gornel anodd yna. Ie. Mae'r rhych go ddofn o fwd glidiog erbyn hyn. Ti'n gweld yn build clean bod nhw'n mwy sgwar na'r beiciwr eraill o feicio mynydd yna. A ni'n gweld yma mae Field mae'n bach mwy tenne, a mae'n newid beic eto. Wel, y beic oedd gydag yn dechrau ras wedi cael ei lanhau, a fel wyt ti'n dweud, wel, os wyt ti ar y blaen, a wyt ti dan lygad y camera, wel, ti moyn edrych ar dy orau yn wyt ti. Amen. Sôn am Cilin yn y fan yna, ti'n sôn amdano, mae osgo beiciwr mynydd, ac mae'n ymladd gyda'r beic, mae'r peneluniau yna allan, a mae hwn lawer mwy cynnil yn diwedd. Yndi, ti'n gweld o. Mae'r peneluniau i fewn o dan i gyseiliau fe. Ie, mae Clean yn lot mwy agresif fel tai ar y sections technegol, ond troi y beic o hwn. Ian Field yn clywed y gloch ac yn gwybod i fod e ar ei gylch ola ac o fewn rhyw 2 kilometr i fedal air arall i bedwerydd o'r bron y mewncampwriaethau Pryden. Neb ar ei gyfile a brwydyr yw hi am yr ail safle yna rhwng Liam Cilin, Jody Crawford a Lewis Craven. Falle mae brwydyr rhwng doi i erbyn hyn, Cilin a Crawford, a Craven i weld yn mynd sian ôl. All tîm Hargroves wneud un gynta ac ail. Dyna fydd ar feddwl Jody Crawford fan yma, yn y coch. Ar y teg, mae Clean yn y ffrynt ydi, mae'n cymryd y gwynt i gyd i Crawford. Hwn awr hefyd ar ei cylch ola. Mae hon wedi bod yn frwydr ddiddorol, ond mae Cilin mae wedi ildio i safle fwy nag unwaith, ond mae wedi brwydro nôl eto i'r safle'r medal arian yna. Dwi'n sgwni wan os wneud Crawford wneud i move o really pwysio drwad, achos mae wedi bod yn bildio a di o'n safeg ni tu ôl Clean. Mae Cilin yn gyson iawn wedi bod ar y podiwm 5 o weithiau yn y 5 mlynedd diwethaf yma. Arian ac Efydd ond eriod yr air. Yr air wedi dianc o iafel e heddi eto, ond be fydd rhaid o fodloni arno sgwni efo'r Efydd? Neu, os na un ymdrech arall ddaw a medal arian arall iddo fe. Mae'n
gorffen rhasys yn gryf iawn fel rheol. Mae'n edrych yn debyg falle i fod e'n wneud hynny heddi eto, oherwydd mae'n mynd amdani nawr. Dyna wedi gap just yma na wan do. Be welwn ni gyferbyn a enwyr beicwyr fan yma, 100 tu ôl fyna i Cilin. Wel, 100 o eiliadau tu ôl i Ian Field a Crawford eiliad arall tu ôl i Cilin. Ni'n gweld Crawford yn ei bach o mistake yma na, nath o slipio fyny yn y section mode dan y cae, falle wnaeth yna effeithio o dipyn. Bydd Liam Cilin ddim yn poenio'n ormodol am hynny. Mae'r bachan yma allan o bob trafferth yn edrych yn hwylus iawn, yn gysurus iawn, yn canolbwyntio i'r eitha. Allan weithioch chi ar ôl rhyw 9 cilch o'r cwrs yma. Mae'r hen lethyr bach yna yn gallu bod yn un anodd tu hwnt. Cilin. Y beiciwr mynydd. Ni'n gweld y cefn yna. Cry y mawr. Sprintio'n sefyll allan o... Mae wedi gollwng Crawford. Dwi'n credu bod Craven wedi dod trwy ddod i'r trydydd safle. Ydy mae e. Yndi. Wyt ti'n sôn am y camgymeriad yna Jody Crawford. Mae wedi costio'n ddrud. Mae wedi costio medal efydd iddo. Mae wedi costio 10 pint iddo hefyd. Dwi'n credu, sy'n ni'n ymladd yma medal efydd, dwi'n credu bydde well gan i gael y 10 pint. Ôl i fewn i ardal y pits. Gen i weld benydd Craven nhw os ydych chi dal fyny. Oedd Cilin chydig bach o drafferthio fan hyn yn gynharach. Dim bai ar y wela i ddod o ddiar i feic. Ni'n gweld Field yn reidio fyny ond fel ti'n dweud Cilin gath drafferth nath o hitio'r polyn na. Ac mynd wedi effeithio ar ei hyder o rili, so mae'n rhedeg fyny o'n lle reidio. Mae'n edrych yn saff yn diwy yn yr ail safle nawr. Liam Cilin, rhywbeth ganllath a hanner falle rhyngddo fe a Lewis Craven. 5-6-7 eiliad fewn i'r goedwig ar y chweith fyna. Ian Field ar ei ffordd at fedal air at Rhys ucha'r podiwm. A safle digon cyfarwydd iddo fe drwy'r coed. Ac yn gwasgu arni eto. Digon yn sbar yn ôl y golwg chi gan Ian Field. Bwr ifanc 80 oed o Ashford yn swydd caint. Dwi'n jyst ddim yn eich yn bothered na, mae'n jyst ymlacio, di Gwyneb dod i newid o gwbl drwy'r ras. Sam golwg poen ar Gwyneb o. Bach yn boring mynd allan yn beint gyda gyn sy'n meddwl. Ie, siwr o fod. A bod y beth y bo. Mae wedi dangos i'r gweddill sut mae'n neud. Ydych chi am rasio gyda'r gorau fel y mae yn ei wneud ar lwyfan y byd, lwyfan Ewropeaidd hefyd. Mae gofyn bod chi yn ymwroli, yn gofyn canolbwyntio ar eich tasg. Does na fawr o amser i fwynhau llawer o bleserau eraill bywyd? Na, os ti eisiau bod yn y top, rhaid ti roi fyny dipyn o bethau. Yr bachan yma wedi dal y llygad wedi creu argraff yna i yn sicr. Mae wedi ymladd yn galed yn diwedio. Ddim wedi rhoi fyny o gwbl. Chwarae teg i Cilin, mae wedi rili rhoi iddi. Di bod ar y blaen, ar y pac na, di bod yn cael bobl yn dilyn o, ia, chwarae teg, mae fyny na. Ian Field o fewn cliw yr uchel seinydd. Fydd yn clywed ei enw mewn rhai eiliadau. Wrth iddo ddod rownd y troion ola yma, ag at i wobr. Darn technegol tu hwnt i'r cyrtiau tennis a'r cyrtiau caled sydd yn ganolog i'r ganolfan hamdden fan hyn yn y fenni. Mae yna adnoddau ardderchog yma. Felly ni beth fod wedi cael gwell amodau mewn gwirionedd ar gyfer pencampwriaeth Prydain. Pawb yn canmol y drefn a'r gweinyddu sydd wedi bod wrth gefn hefyd. Mae'n cymryd dipyn o waith i lwyfannu pencampwriaeth Prydain, ond maen nhw'n hen gyfarwydd a hynny fan yma yn y fenni. Mae'n ddiddorol edrych ar yr amseroedd y laps, achos mae Ian Field, o'n i'n dweud bod o'n consistent a falle. Ond mae o wedi gwneud 7 munud 20, 7 munud 18, 7 munud 25, 7 munud 26, o fewn 5 i 10 eiliad o bob un. Dyna mae Cilin, mae'n mynd fyny a lawr o fod yn 32 i 42 i
i 30, ti'n gwybod? A mae hynny'n ddiddorol be wyt ti'n weid yw, oherwydd dwi ddim wedi gweld un o'r beicwyr, mae'r un adeg yn edrych ar ei watch, a ni'n gweld gyda y beicwyr ar y ffordd, mae gyda nhw monitor o'i blaen yn nhw, ar cyrn y beic i wybod yn union beth yw'r cyflymra maen nhw'n ei wneud. Sgyn ti'n amser i edrych ar y watch i... Mae'n chweched synwyr gyda'r boes yma, mae'n instinct ydy, ynddi, synhwyro, ie. Mae Field yn gwybod iawn. Dwy'r coed am y tro ola. I fyny ag i lawr y rownd y tro, ac i fewn i'r gwastad yn teimlo tarmac caled o dan i drad yn dod at y llinell derfyn, lle mae yna dorf, lle mae yna gynulleidfa eisoes yn crynhoi, a dyma fe yn dod at i wobr, Ian Field, pencampwr Pryden yn 2012, yn 2013, yn 2014 hefyd, a nawr yn pwnio'r awyr ac o fewn beth rhyw 100 llath falle at y llinell derfyn yna. Dyma fe, pencampwr 2015, y wen lydan ar ei wyneb e. Ian Field o Ashford yng Nghaint, 8 oed, cyfran nhw medda fe. 1, 2, 3, 4. O'r bron, dyna ni. Hargroves Cycles, maen nhw wedi gwneud hi lenni eto. A so ni'n syni dim na nhw fydd yn ennill y wobr am y tîm gorau hefyd. Ond heddi, dim ond un dyn oedd ynddi ar ôl y cylch cyntaf yna, pan oedd pawb yn brwydro yn erbyn ei gilydd. A Liam Killeen, beiciwr mynydd, yn gorffen yn ail, ydy ar y podiwm am y 6ed tro. Ond eto, mae'r medal air yna wedi dwyllo fe. Neu ddylwn ni weid, perfformiad Ian Field yn benodol. Di ddangos faint o broffesiynol Ian Field, o'n i'n deud, dim emosiwn ar ei wyneb, cadw gyd fewn, reit tan y diwedd, a gwen mawr ar ei wyneb o. Liam Killeen, a dwi'n chwilio am Lewis Craven. Fe oedd yn y trydydd safle. A gai fe sydd yn dod adre'n trydydd neu ydy Jody Crawford wedi dod nôl o'r 4ydd safle yna. Dyma fe, Craven, Craven yw hwn. Dwi ddim mor siŵr. Mae'r sanau coch na. Dyna, o'n i'n chwilio amdano, yr obtegydd o Rochdale yn gorffen yn drydydd ac yn hawlio y fedal efydd. A Jody Crawford a fi oedd yn brwydro gyda Killeen a Craven am amser hir fe nath y gamgymeriad ar y cylch ola ond un ac fe gollodd hwnnw fedal efydd iddo fe wrth i ni longyfarch Ian Field ar ei orchest am y 4 blynedd o'r bron. Fe yw pencampwr Pryden yn y seiclo traws dynion elit gyda Liam Killeen yn ail a Lewis Craven yn y trydydd safle. Wel, gawn ni fynd draw nawr at Owain Gwynedd, sydd wedi cael falle cwmni'r enillydd gobeithio. Ian Field, many congratulations. You crossed the line with 4 fingers in the air. Champion for the 4th time. How does that make you feel? Just really proud. Just every year, like, pressure goes down a little bit, but still there's a lot riding on it for me with all the sponsored Hargo cycles, Ridley and Madison just backing me, so I just wanted to deliver for them really, and it was a cracking course, brilliant organisation here in Abergavenny, and true kind of championship race, so really pleased. Take us to the race, how it developed in your head. There were 6 of you broke away early on and you seemed to take your time at the back. Yeah, I was kind of biding my time. It's a really tough course, and I didn't want to go too early because I know how strong Liam is. He's an Olympian and been 4th for the Olympics in the mountain biking, so I didn't want to go too early and get brought back kind of near the end, and so I bided my time a bit. Kind of teammates did a good job for me, stretching things out, and then when I went, I just put 100% into it, and thankfully the gap just went, and I was able to kind of build on that and maintain to the end.